Aseddi n twizawin zi tqebbar n Arrif. Tiwizawin ag Ḥanan g Zennaya, kur ass n ssebt ɣa 9 n tjiret di qanat g Zennaya Média. Ssalamu ɛlikum, azul xawem aytma suytma, mayma teǧǧam, ra di xritmat wara barra aytmat, ad qadiɣ kenniw x uḍfar i kenneɣ teggem danitax lmawqiɛ n Zennaya Média. Ssitimeɣ a tirim mliḥ mani ma teǧǧam. Lbernamaj ajdid, yalla iɛda zzay-s ij n texrast, yeɛni lbernamaj n twizawin di Arrif, di tqebbar n Arrif am nekmer. Nhar-a, yeɛni, xseɣ ad zawen mmutiɣ ij n teqbič, yeɛni ssiwreɣ-awem x teqbič n Izennayen, mamec tegga, yeɛni twiza dayes, u nhar-a xseɣ ad mmutiɣ ij n teqbič nneɣni. U mamec kidneɣ, yeɛni tawmat Najim Ssbeɛ, lmudir n lqana n Zennaya Média, u tqadiɣ s waṭas x tizemmar-nnes i itegg danita di lqanat tanita. U lbernamaj nsemma-s Twiza, maca awem-nniɣ aytma suytma, yeɛni temɛawaneɣ ag tawmat Najim Ssbeɛ, ḥuma tuya lqana-ya ɣa zzat. Zi tqebbar n Arrif, nemmuti ɣa Ayt Wzin. Ayt Wzin kidneɣ tawmat Jamal Yuba. Tawmat Jamal Yuba, anazuf zzayek ɣa lmawqiɛ n Zennaya Média, u mamec tessned aseddi n twiza. Merḥba zzayek a tawmat Jamal, anazuf zzayek. Azul, azul, učma Ḥanan, azul qanat g Zennaya Média, d marra imesḥisan-nnes, imeḍfaren-nnes. Azul umatneɣ, niɣ d aytmatneɣ i k-is-iǧǧan di ṭṭaqem ttiqni, d umatneɣ i dini Najim Ssbeɛ, iteggen aseddi-ya umi qqaren Twiza. Tqadam aṭas, tqadam aṭas x useɛzef-nnem i day teggid i nec, bac ad iriɣ nec nni teqbič n Ayt Wzin. Tqada-sen i marra aytmatneɣ i k-id-ittṣennaṭen, u nessitim ad nessiweḍ ca uxares i tfemma i ɣa yemmaɛnin, niɣ ca n tussna i ɣa yemmaɛnin i twengint n aytmatneɣ. Aqa-ya kidem, lmuhim, ad nessiwer x twiza, waxxa nec twariɣ tsemma twiza di Arrif, xas bu tsemma, wa d as-tudif ca teqbič. Tidet, rebda tiri din cwiṭ n umsebḍi, rebda tiri din ca n tmesrayin, teggen-tent g ijj uwraq, g uwraq nneɣni wa tent-teggen ca, rebda tiri ijjen, yeɛni, g ijj lminṭaqa, niɣ g ijj uwraq ɛennin, ijjen ca n tmesrayin, wa ǧǧin ca ɣaya nneɣnit. Maca manay-nni wa yeǧǧi ca s yisem n teqbič, qa ruxa neccin, rebda cmi nessawar x teqbič, itawi-yaɣ-d Rebbi tsemma d nettat d lḥudud n tussna, d nettat d agmi n kulci, maca lla wa ǧǧi ca yamenni. Cmi tiri ijj n ḥajet, ijj n tmesrayt ɛnint-id, ɛnint ssemɣan zzayes, niɣ ca n tmesrayt teggent, lmuhim ijj n tmesrayt teggent reɛwayed. Cmi nessawar x reɛwayed, reɛwayed wa ǧǧi ca agmi-nsent d taqbič. D agmi n teqbič. Reɛwayed i tirint di lminṭaqa. Cmi nessawar x ijj n lminṭaqa, tafed dayes ijj n teɣmart, matalan, temsagant dayes trata niɣ d rebɛa n tqebbar. Xmi cmi ɣa nessiwer x Qasita, matalan, Qasita n Ayt Wzin, ag rebɛa n turiɛt n Ayt Waɛyiɣer, ag Ceqran, ag Izennayen n Ayt Ɛru Ɛisa-nni d yinat, tafed yina ɣasen, tafed ɣasen ttaqafa d icten, ɣasen tussna d icten, ɣasen reɛwayed d icten. Waxxa d awar iṭaḥ itemcabah, waxxa d awar wa ǧǧi ca ɣasen awar n teqbič, tafed ɣasen awar iṭaḥ itemcabah, mayemmi temḥekkan ag wawya, teksin zeg wawya, temɛamalen ag wawya. Amya i tiri yinat. Wa ǧǧi ca bḍaruri a tiri Qasita, am aknaw matalan Ifɛani, niɣ a tiri Qasita, niɣ kada. Walakin tiri ɛla ḥsab mani tudes, wa d ijj n nnamudaj, niɣ cmi ɣa nessiwer x Burt, ag Buzineb-nni, ag Ayt Ɛemmat, d Ayt Waɛyiɣer n Ceqran, d Izennayen-nni n Tara Tazeggaɣt. Yina tafed ɣasen ɛawed, tafed ɣasen ttaqafa d icten, tafed ɣasen reɛwayed d icten, tafed ɣasen ɛadat d icten. Danitin, d ijj n lqaws naẓmit bac ad nessiwer x yinat. Amma bac ad nessiwer x twiza, twiza nettat d ijj n tussna tamaziɣt, d ijj n ttaqafa, niɣ d ijj n tsekla tamaziɣt, maca, lil asaf, Imaziɣen ṭraḥen ǧqen zzayes, u amaḍal ikmer zzayes i yeksi. Amaḍal ikmer, lɛalam ikmer, iksi zzayes, ibna xas aṭas n tmesrayin, nhar cmi nxezza tmesrayin i yeǧǧan nhar-a di tdemsa tamaḍalt, niɣ di liqtiṣad lɛalami, i yeǧǧan nhar-a, tafed lsas-nnes twiza, u twiza tafed tsemma Imaziɣen. Imaziɣen nhar wa qqimen kda, u neccin ɛad nkessi-d zzayes, nzid lɛalam, nkessi-d zzayes n tmesrayin-a, itawi-yaɣ-d Rebbi, nitni tent-id-ibṭakan. Nitni xedmen-tent x twiza, ssemɣaren twiza, ssemɣaren yinat tsemma, ttaqafa n twiza, ssemɣan-tt ḥetta rami tsemma ay tarin amenni. Cmi tessawrex matalan, nessiwer x rbank. Rbank, awi-d cek tinɛacin-nnek, ssi, awi-d tinɛacin-nnek, cek awi-d tinɛacin-nnek, marra jemɛem-tent-id ɣari da. Cmi tent-id ɣa tjemɛem da, necc qa ḥeṭṭix-tent tinɛacin bac wa kent-itak ḥedd zi taddart, tḥemmalex lmes'uliya-nsent. U fi nefs lweqt, necc tinɛacin-a xeddmex zzay-sent. Qa ta d twiza. Qa ta tsemma lmebda-nnes, niɣ d lsas-nnes d twiza. U manaya yeǧǧa ɣa Imaziɣen g ijj n lweqt aṭas zeg wami. Cmi nessawar x twiza, qa twiza wa teǧi bu qa i rxedmet wa, twiza dayes, niɣ di jamiɛ lmayadin. Cmi nessawar x twiza ɣa Imaziɣen, Imaziɣen amezwaru g ijj n lweqt taqdimt ǧa teggen igedwan, niɣ ijedwan, niɣ ajdiɛ, cmi nessawar x ujdiɛ, niɣ nessawar x ugadiɛ, niɣ nessawar x yina di, akcrux ajdiɛ matalan, mani ma traḥed ɣer ca n teqbict tafed dayes ajdiɛ-nnes. Ajdiɛ n Waɛyiɣer, ajdiɛ n Izennayen, ajdiɛ n Temsaman, ajdiɛ. Mayemmi? Lianna ǧa yeǧǧa d ijj n lminṭaqa, ǧa yeǧǧa d ijj n rbanku. D rbanku n lweqt-nni, ajdiɛ ǧa yeǧǧa d rbanku. D ijj n umkan, itiri meḥmi, itiri iṭṭafi, itiri iteḍha, tjemmɛen-d ɣas, wenni ɣa yeǧǧa ca n wagra, itawi-t-id, itxemmar yeddini. Ra d ddheb, ra d nnuqaṭ, ra d rmakur, ra d agra, mayemmi mara yejji di taddart, Rebbi fatḥ ǧa wa yeǧǧi bu yinat di lweqt-nni, ad as-takar. Ixess-as ad t-id-yawi dini. Cmi t-id ɣa yawi dini, mi u dini, tirin dini imnayen, xas nini neccin lfursan, ddrari, jehden, ɣasen iksan, ḥeṭṭan amkan-nni qa dini, ḥeṭṭan rraq-nni, memnuɛ ad din-d-qarben iceffan, memnuɛ ad din-d-iqareb yinat. U ḥeṭṭu-nni wenni ǧa itiri s twiza. Itiri s twiza, matalan, ɣanex da ajdiɛ yawan-it-in, teggen tsemma, carken dayes 10 n ddcuṛ, 10 n ddcuṛat i dayes icarken g ujdiɛ-ya, 10 n ddcuṛat, kur ddca ad yawi ijj n umnay di nnhar, nhar ad yawi amnay, tiwecca-nni aḥed yaruḥ ad yas wenneɣni tiwecca, tasen-d 10 n yimnayen, zi mkur ddca, ḥeṭṭan amkan-nni, memnuɛ ad din-d-iqareb ḥedd. Dani-t-in agra-nni itiri di l'amn, u yinni lfursan-nni ticcen-asen ɛawed tsemma rrijat-nsen, ta twiza. U bra ma nessiwer x twiza, twiza n yinat, twiza i ǧa yeǧǧan ccɣer, huwa cmi tafen ca n bnadem iwḍa g ijj n tmesragt, niɣ innuɣ, niɣ iwɣer g ijj n tmesragt, wa s-izemmar weḥd-s, ssaɣen-as fus, wa ǧi bu ssaɣeɣ-as fus, ma tafit ad ay-issiɣ fus tiwecca, lla. Ssaɣeɣ-as fus, umnex zi lmebda n twiza, anna ura d necc nhar ɣa awḍix ad asen iwdan, bra ma d-yas netta, ad asen iwdan nneɣnit ad ay-ssiɣen fus. U cmi rebda cmi ɣari ca n bnadem d awessar wa izemmar tɛawanen, cmi ɣari ameggaru n twiza tiri d anḍer, cmi ɣa yemmet, ixeṣṣ ad aḥ ad as-ɣzen anḍer, ixeṣṣ ad t-ksin, ixeṣṣ ad aḥ ad t-neḍren, ixeṣṣ ta twiza, s ixef-nnes. Din twiza n waddud urum, din twiza n uḥray n zzitun, cmi rebda, cmi tiri ca n ccɣer, wa d as-tzemma ad teg lɛaila weḥd-s, temɛawan xas lɛailat. Maca din twiza yeǧǧan d tameqqrant, twiza yeǧǧan d ddca, ǧǧan lmaṣaliḥ lɛamma, bikna matalan xas ad xedmen abrid, xas ad xedmen taɛya, xas ad xedmen aman, xas ad xedmen, tani-t-in ɛawed tiri dayes twiza. Dini twiza itirin, yinat ɛawed itirin tameɣra matalan. Iggad ig tameɣra, ixeṣṣ as ggen twiza. As ggen twiza bac ad ig tameɣra. Tbadɛen-as i twiza-nni, tbadɛen-as zi rxedmet, ṭaḥen ɛeddren-as taddart, tawin-as dik ccuḍen, tawin-as din, tawin-as din. U din twiza, rɣramt-nni i ǧa teggen di tmeɣra Imaziɣen, qa neccin neɛqer xas, tenni ǧa twiza. Qa wa d usidamiya, qa tenni twiza. Win-as-d iwessa, win-as-d iwessa, win-as-d iwessa, ttaqan-as-d min zi yegga tameɣra. Yemken yeɛḍer-d, yemken kda, yemken kda, muhim ad as-xeddsen. U mara nḍan-as dini duru, duru n lweqt-nni kda, bac ad as-jemɛen ṣṣadaq-nnes, ad as-jemɛen inat. Qa wa ǧi bu lmuckil, tiwecca ɛawed netta ad ixeddes diha, ad ixeddes diha, tas-d manay-nni kurci yefsus x kurci. Walakin bac ad ikka yijjen ad ixeddes, gina tas-d teqseḥ. Nexs ad am-iniɣ, twiza ǧa teǧǧa d ijj n ttaqafa d tamaziɣt, u ǧa teǧǧa ɣa Imaziɣen, u ǧa tekksen zzay-s aṭas n yemxumbar, u ǧa ggwan zzay-s tudert-nsen, maca lil asaf, neccin nḥaḍ cwat drust, wa d-neḥriḍ ca x waṭas, maca mamk nniɣ qa ǧa dini twiza di jamiɛ lmayadin, nhar-a ṭaḥ manay-nni iggwa yetɛeqqib ɣer deffar, ṭaḥ manay-nni yetmekkas, ṭaḥ manay-nni yetweḍḍa, u nessitim u xas ɣa ixedmen x manaya, nessitim u dayes ɣa yaɛzul, nessitim atax ad tedwer, qa mamec nniɣ qa amaḍal ixeddem xas nhar-a, issemɣar-it, maca neccin iǧǧan di tbab-nnes nenḍar-it. Tidet a tawmat Jamal, atqa dac, yeɛni, tesqarbeḍ-anex aṭṭas ɣa twiza, ḥuma nefhem min teɛna twiza. Ḥit ṣṣaraḥa, yeɛni, bnadem dinni yeqqar-as twiza, mara bnadem ineqqec waha, niɣ icarez waha, niɣ isbedd arum, niɣ d urar, niɣ d yinna, yeɛni, d manaya i ra yeǧǧan ɣa rejdud-nnex twiza. Walakin nhar-a ṭewwant, yeɛni, di bezzaf n tmesrayin n twizawin, walakin beddren-as isem, ḥit neccin di lweqt-nni neqqar twiza, nhar-a qqaren tamesmunt, nhar-a bezzaf n tmesrayin i d as-qqaren. Beddren-as isem, d uyenni waha i d as-ibeddren di twiza, ama twiza qa twiza, yeɛni qqaren-t i ijjen ittemɛawan w nneɣni. Ama bac itɛawen d ijjen ad yas ḍaruri ad c-iɛawen, wenni neqqar-as adwir neccin, yeɛni itga kis adwir. Wenni s uɣir ad yas, yeɛni, s-d-yarr adwir-nnes. Ama twiza, twiza ɣas traḥeḍ nhar, yemken wa c-d-iti ca. Yemken ad c-d-yas, walakin maci ḍaruri ad yas. Adwir ḍaruri ad yas. Manaya din lferq jan twiza d udwir. Tawmat Jamal, yeɛni, sqarb-aneɣ cwayt, yeɛni, twiza rux di Arif. Mayemmi teǧǧa, yeɛni, ma ɛad teǧǧa, niɣ ma itamen zzay-s ḥedd, mara wa teǧǧi ca, mayemmi wa teǧǧi ca, yeɛni, man ssabab i yejjin twiza ad tenqaḍ nhar-a, belxuṣuṣ, yeɛni, di tqebbar n Arif, ama c-twariɣ necc traḥ tneqqes bezzaf, neccin danita qeṭɣan-x ɛad di ǧar-nnex, matalan, walakin mayemmi t-ntegg, ama c-nnic tawmat Jamal, yeɛni, ntegg-it yallah, matalan, mara nesbedd arum, niɣ nmejja, niɣ ntegg abrid, niɣ ca ḥedd ibḍa-d ca useqqif ca, niɣ ca uxxam ca, yeɛni, wa izemmar ca a t-yarr netta, yeɛni, ɛad itegg twiza. Walakin din rebɛaḍ n ddcura, tseqsi xasen di Arif, qqaren neccin twiza wa ɣaneɣ teǧǧi ca. Ḥetta wwḍen daraja usbeddi urum teggen ixeddamen. Amjar teggen-as ixeddamen. Ḥetta d aseqqif-nni mara ibḍa teggen-as ixeddamen. Yeɛni, min ijjin nhar-a twiza, yeɛni, wa teǧǧi ca di Arif, niɣ tuqrič di Arif. Tawmat Jamal, awar i cek. Ayyuz, ayyuz a cem Ḥanan. Beɛda tanemmirt, tarnid ijjen tmarniwt x udwir, bac ad nebḍa jar udwir d twiza. Ɣar aṭas n yiwdan, cmi i ssawaren x inni tsemma imaɛḍar, imaɛḍar i d as-qqaren, qqaren-as ad ggex imaɛḍar i waddud urum, niɣ ad ggex imaɛḍar i uḥray n zzitun, niɣ ad ggex imaɛḍar i tmira. Inni qqaren-asen imaɛḍar, niɣ qqaren-asen idwiren. Yeɛni, yaṭer-as-d ijj uxeddam, ḥma taf ad as-t-yarr. Wenni teḥsab am xmi xedmen s tenɛacin. Tenni nican min teqqaḍ. Maca twiza xedmet, teqqaḍ-as ad aḥeɣ ad as-ssiɣex afus, ad aḥeɣ ad t-ɛawnex. U mermi ǧat tiri twiza, tiri, mamec tennid, ijjen ɣas, nessemter, iwweḍ-d umja. Iwweḍ-d umja, iwdan marra mejjan, marra kur ijjen imejja tamwat-nnes, ijjen teṭṭuqar-as-d ijjen tmesragt, wa tejji ad imja, immut-as ḥedd, niɣ kda, niɣ xas amehruk, niɣ kda, itɣima imendi-nnes itaẓeɣ. Daniti tnekkan di tḍewwa marra, tmunen, qqaren-as ad naḥ ad as-negg twiza, as-nekkes imendi-nni ɣas. Niɣ ijjen d awessar, niɣ ijjen temɣart d tawessart, wa ɣas bu ḍawen-nnes, wa ɣas bu yinat, ɣas tafeǧǧaḥt, traḥen teggen twiza-nni, ɛamal taṭawwuɛi. Taṭawwuɛi, wenni izemman, ttafaqen xas, wenni izemman ad yas, ad naḥ ad as-nekkes amnus. Niɣ mamec tennid cem, ijjen tuḍa-s taddart, ɣas cem ḥad ca tiɛder, niɣ tuqeɛ-as, amek ruxa, amek tuqeɛ ruxa di zzilzal ruxa, matalan ruxa, anhezzi n tmurt i tuqeɛ di Turkiya, di ijjen ddula tugjax, maca ruxa necmi ad ssiwren ccin danitin, ijjen teɛder-as taddart, niɣ ijjen teqbict tekmer. Taqbict tekmer, yuqeɛ dayes tmesragt, matalan, ccin umi ɣa tenhez tmurt, tenhez deg imezwan, nessawar x imezwan, rebda tsemma d wenni d lmerkez-nnes, deg wasmi tessawar x 2004, tḍarren iwdan aṭas, mani tḍarren iwdan, marra di Arif, maca imezwan qa aktar. Da Arif ikka-d marra, igga twiza, twiza, ɣas nnaḥ ɣa iwdan aqatan, ijj itawi-yas-d aqiḍun, ijj itawi-yas-d tin, ijj itawi-yas-d macca, ijj itawi-yas-d, lanna qa ṣafi, qa ikka dayes rḥal, wa ɣas min xa ibedd. Qa tekka dayes ijjen tikti, wa ɣas min xa ibedd. Ta d ijjen twiza. Cmi nessawar x yinat, wa neqqar ca teqḍa twiza zi Arif. Wa neqqar ca teqḍa zi lmujtamaɛ. Ɛad bana inna aqedday-nnex, aqedday-nnex netta ca kid-s. Cmi i tuqeɛ ca ijjen iweṭṭa di ca n tmesragt, ntnekkar-d, nessaɣ-as fus. Maca twiza-nni i ja yeǧǧan deg ijjen juk, ja teǧǧa rebda, ja teǧǧa rebda, ja tḍewwa rebda, wa teqqim ca mamec tennid, wa aṭas imukan wa d-teqqim ca. Tessiwred tennid, kenniw ɣawem twiza, waddud urum, uḥray n zzitun, nhar-a, min tekksen manay-nni, tekksen tenɛacin. Iqqar-ak, mara akik, maca tenni ja teǧǧa aɣlabiya, ja teǧǧa twiza n yedwiren. Mara ad awx nec bnadem, kidi iḥay zzitun tiwecca, niɣ kidi isbedd rum tiwecca, ḍaḥ kidi isbedd rum, ad t-ggex d axeddam. Ukya d wenni netta ad yeks tinɛacin-nni i zi xeddmen ixeddamen, mara zemmax a ɣas xedmex neɣ ɣa yegg netta. Daniti nqḍan xas, tsemma d ṭṭariqa i zi xas iqḍan. Uc mi nessawar x nnacaṭ-nni ja yeǧǧan, xmi sbeddan Rum, ttasen-d iwdan, tmunen, teggen twiza, teggen yinat, tiri day cway n ḍḍḥak, tiri day cway n nnacaṭ, tiri day cway n yinat, maca nhar-a idwer iqqar-ak nec Rum-inu ad sbeddex s ixeddamen. Ja teggen aḥray n zzitun, nhar-a iqqar-ak aḥray n zzitun wa yeqqim, tedwer tḥarri macina, tḥarri bnadem ikessi zzitun-nnes ɣa macina. Daniti nebda nfeqqed twiza-nni. Maca cmi ja nessawar x twiza, xmi nessawar x twiza n tmigra, matalan, ijjen wa ɣas udas ɣa yemjan, raḥen tmunen iwdan, tmunen-d ijjen ɛadad n iḥudriyen, tiḥudriyin ɛla ḥsab mammek, ja din ica iruqaq. Qad mi nessawar, wa nessiwir bu x teqbict, nessawar x iruqaq. Cmi nessawar x ijuraq, matalan, idura ikkin ɣa jjiht n Wemkenniw, ja Igzennayen, d Ayt Ɛemmat, d Ayt Ceqran, danitin, ja tiri danitin, aɣlabiya tiri twizawin, teggent-tent temɣarin, teggent tiwizawin, temɛawanent jar-asent, teggent. Walakin ad naḥ ɣa imukan nneɣni, nettaf iwizawen, teggen-ten yaryazen. Ad raḥen ad fekken ca n ijjen ad as-mjan, u tɣennajen izran, u teggen, tiri macca, tiri. Ma nessawar x twiza yeǧǧan uḍewwar, din twiza yeǧǧan uḍewwar, tamesragt yeǧǧan n lɛumum, xmi nessawar x waman, xmi ɣa yekk unẓar, matalan, teɛder tara, yeɛder ubrid, yeɛder tin, teɛder tin, ttafaqen iwdan, tmunen-d iḥudriyen, qqaren-as: "A naḥ a neɛder." Tmunen deg ijjen ɛadad. Dini ijjen amuxaw izemmar netta a kisen ixdem, a kisen iksi, a kisen issars, niɣ ad iwet arizim, niɣ tin. Ixezzar min zi d-ɣa iɛawen, netta itawi-yasen-d aɣrum, ijj itawi-d tin, ijj itawi-d tin, tkewwen-d ijjen nnacaṭ. Dini twiza i ja yeǧǧan i tmeɣra, matalan, mamec nenna tameɣra, tbadaɛen-as zi nhar i ɣa tbada, qber ma tsemma ssimana, niɣ tnayen ssimana teqber tameɣra, nitni iwizawen tbadaɛen, min teggen. Ṭaḥen ssujaden dik ccuḍen, mayemmi amezwaru ja wa yeǧǧi bu lgaz, ja teggen aɣrum ɣa tinnut, tceɛɛaren, ixeṣṣa ad ḥa tzedmen. Ad munent ijjen ɛadad n tḥenjirin, ijjen ɛadad n yinat ad tzedmen. Ad raḥen ad awen ɣanim bac ad ggen, matalan, ẓẓad, mani ɣa qqimen iwdan. Ad raḥen ad awen, ad as-jeyyan, ad ɛedren taddart, ad ɛedren. Nhar-nni ɣa teqqim yumayen i tmeɣra, ṭaḥen taymen-d aman, kul ijjen itawi-d ddabbet-nnes, taymen-as-d aman, ɛeddren, u ssujaden, ad tbada tmeɣra. Axmi tameɣra uḍewwar ikmer. Danitin, teggen yinat, cmi ɣa mɛawanen, ad ggen yinat. Awan-as teggen reɣrames. Mayemmi reɣrames, nenna, ma tafit min iṣaref netta, itedwar-as-d. Mara yaɛder-d ca umawas, itedwar-as-d. D lmuɛawana. U netta yessen-itt, yessen illa ɛawnen-t iwdan, tiwecca cmi ɣa yegg wenneɣni di ddca, tameɣra di ddca, ɛawed ixeṣṣ ra netta ad yegg ufus-nnes. Tɣima manayenni, cmi nessawar ruxa nhar-a teggen matalan ijjen nnamudaj d ameẓyan, teggen dart di lmaɛamil, di ccarikat, ixeddamen-nni txeddamen, qqaren-as dart. Dart, ssufɣen-as-d ijjen isem zeɛma ḍḍuwaḍ, niɣ nnuqaḍ. 100 dirhem i ijjen, cchaya ad t-yeksi ijjen, cchaya ad t-yeksi. Nitni Imaziɣen ǧa teggen s ṭṭariqa nneɣni, s ṭṭariqa n twiza, nhar ad tbedded xak ca n rrziyet, niɣ tbedded xak ca n tmesragt, kda, tɛawanen c iwdan. Dini, muhim aṭas, aṭas, aṭas n tmesrayin i ja dini. Tidet, mamec nni deg wawal-nnec a tawmat Jamal, yeɛni, twiza xtalfen dayes, temɛawan ra drux, teggen twiza ra drux, walakin wa teqqim ca s yisem n twiza, wa teqqim ca fi nefs lweqt teggen twiza di min ǧa tuɣa tent-tegg neccin qber. Yeɛni, mamec nna ruxa, mamec nni cekri d ijwawar-nni dart, yeɛni, ḍḍuwaḍ, teggen matalan tɛawanen awya mi zi ssaɣen ca n ḥajet di taddart-nsen, matalan iseddariyen, niɣ ca n ḥajet les fauteuils, niɣ ca n ḥajet temɣa, wa tzemmar ca, s uyenni teggen, yeɛni, dart-nni tenni teggen twiza, yeɛni, jmeɛ-d cek zɣak, matalan, 100 dirhem zɣa win, 100 dirhem zɣa win, 100 dirhem zɣa win, tqewwaḍ ijjen lmebleɣ-nni wenni, tessaɣed zayes cek lḥajet-nni taddart-nnec, yeɛni, tettemɛawan. Walakin beddlen-as isem, mamec nni cek, wa s-ǧǧin ca twiza, walakin ctwi xtijin twiza. U di ḥetta lǧemɛiyat, yeɛni, di tawin tinɛacin, matalan, din ca ḥedd wa ɣas bu taddart, as-bnan taddart, din ca ḥedd ad yaḥ ɣer sbiṭar, yeɛni, wa ɣas min zi ɣa iraḥ, temɛawanen xas, yeɛni, bezzaf timswa, yeɛni, din bɛaḍ ǧǧan-as, gin-as tamesmunt, niɣ twiza, niɣ, walakin ɣa min ibeddlen ruxa tawmat tayna, wa xas yessiwir ḥedd x yisem n twiza. Lmuɛawana ɛelqet dinni. Beddren-as mani teggen lmuɛawana, yeɛni wa tǧi bu teqqim ca di tfeǧǧaḥt waha, deg dewwar waha, tudef ḥetta ɣa temdint, tudef ḥetta ɣa tmura n midden, lqaɛat uyuha teggen fuzkus, walakin isem beddren-as. D manaya uma Ǧamal xseɣ a c-seqsiɣ danita. Yeɛni cek ka Ǧamal, yeɛni mac twarid manaya, yeɛni wac twiza n qber, yeɛni ǧa day-s ijj n lmaḥebba, day-s ijj n ṣṣifat n nniya, yeɛni bnadem iṣeffa nniyet-nnes, itɛawan s nniyet-nnes. Din ruxa iwin uxa teggen twiza, tɛawanen, walakin yemken ɣa bac a s-inin qa fran itɛawan waha. Atni s ṭṭariqa-ya tanitit. D manaya uma Ǧamal, yeɛni xezzax ɣasen twiza ɛad teǧǧa, lmuɛawana ɛad teǧǧa, walakin s ijj n ṭṭariqa nneɣni, wa teɛtirifen ca beḍḍebṭ s yirs n twiza. Deg wuran, tas-d ɣa wuran, matalan, teggen twiza, g ijj n lweqt temɛawan ǧiyan, temɛawan tsexxan, temɛawan, walakin nhar-a uran, nhar-a ibeddel. Tawi-d kulci-nni, tawi-d, yeɛni, ṭṭiyaba isennan, tawi-d, yeɛni, tsexxan, tawi-d traiteur, tawi-d, yeɛni, bezzaf timesrayin. Min ijj nhar-a, yeɛni, ttaqafa-ya tanitit n barra, tadef ɣaneɣ neccin uxa lemɛawanet-nni n twiza, walakin nhar-a tedwer s lmaddiyat. D manaya uma Ǧamal, tqarreb-aneɣ cwiṭ ɣa manaya. Ayyuz, ayyuz učma Ḥanan, ayyuz x tmaniwt-nnem. Wa d tidet, mamec tennid, anna twiza-nni ɛad teǧǧa, maca wa teqqim ca mamec ja teǧǧa iḍennaṭ, wa teqqim ca s rxezrat-nni ja ɣas nxezza iḍennaṭ, wa teqqim ca s tazdugi-nni i ja day-s iḍennaṭ, u nhar-a tedwer, mamec d am-d-nniɣ xinji-nni, tedwer, nessadaf-it-id x midden, nkessi-t-id zi tussna n midden, netta d dsas-nnes zɣaneɣ. Iksin-t zzayneɣ, ssemɣan-t, tarran-aɣ-t-id neccin, nessadaf-it-id, axmi nessadaf-it-id zi tussna-nsen. Nhar acmi ntegg xinat-nni nessawar x ljemɛiyat, niɣ nessawar x deg-nni. Ntaf axmi ttaqafa-nni tudef-d xaneɣ, maca netta d ttaqafa imaziɣen, ja teǧǧa ɣa imaziɣen, ksin-t midden, ssemɣan-t, xarsen dayes, ɛanin dayes, neccin nhar-a nestehlak-it ɛla asas annaha tudef-aɣ-d zi barra. Ta d ijj n tmesrayt. U tamesrayt nneɣnit, anna waxxa nhar-a mamec ǧǧant, mamec ggant ljemɛiyat, qa-tent nenna qa mec kulci laṣel-nsent twiza, ljemɛiyat, ttaɛawuniyat, d manaya, nix kulci min iǧǧan, nix labnak, nix kulci mamec igga, rebda wa day-sent if bu ṣṣfa-nni, tazdugi-nni i ja iǧǧan di twiza amezwaru ɣa imaziɣen, taf day-s rebda nhar-a, i tadef day-s ṭṭmeɛ, tadef day-s tsebbabt. Marra rebda wenni iteggen fus-nnes danitin, yarezzu mamec ɣa yarbeḥ ixef-nnes d amezwaru. Rebda wa yessukkid duru ar ɣa yecc tnayen. Rebda wa yettḍeyyiɛ tasaɛet ar dayes ɣa yetwara aɣrum-nnes. Danitin wa yeqqim ca tazdugi-nni, wa yeqqim ca ṭṭiba-nni i ja ɣas iḍennaṭ. Ta d tamezwarut. Zeg uɣezdis nneɣnit, ntaf twiza i ja yeǧǧan, mamec tennid, iwdan ttemɛawanen, ṣafi, qa ntwara tiwḍa, ixeṣṣ ad as-nessiɣ fus, i tacakit d lwajib, i tacakit d amawas, i twara asas, lianna qa ra d nnec nhar i ɣa awḍix akid-i bedden iwdan. Danitin, wa ytici ca annahu itɛawan-it. Niɣ qa tiwecca ac-d-izawaɛ zzay-s, niɣ qa ad ac-yini, mara tessiwred ak-yini, iwa iḍennaṭ i dak-ggiɣ twiza, ruɣ nhar ad tessawared. Ja ɣasen ǧi ca manaya, ja ɣasen annahu ggiɣ kik twiza, d amawas. Waxxa wa kid-i teggid cek, wa kid-i teggid ijj nneɣnit. Ak-t ɣaneɣ di lɛurf-nneɣ, ak-t ɣaneɣ di ttaqalid-nneɣ, ak-t ɣaneɣ di ɛada-nneɣ, di reɛwayed-nneɣ. Ǧa dini ijj n tmesrayt, huwa annahu itwara ijj n bnadem iwḍa, ixeṣṣ ad as-issiɣ fus. Ixeṣṣ ad as-ibedd. Fehmed? U dini, ja, waxxa d wenni umi itegged manaya-nni, itaca. Itaca annahu tessiriden zzay-s wurawen. Mara ijjen itmenɣa ag wenneɣnit, ukan ha i ɣas d-usin iwizawen imun-d akid-sen ra d netta, qa din itɣimi ɛad bu ca umenɣi, nix d ca n rkrahat, nix d ca n yin, qa yetseqqa nhar-nni tig-ssirid wur. U twiza-nni s ixef-nnes, iwizawen-nni s ixef-nsen, jar-asen, ja ṣeǧḥen dini. Ɣasen amenɣi jar-asen, ja ṣeǧḥen dayes. D acmi i d-ɣa-yas, naḥ as-nemja ifran. Naḥ as-nemja d iwizawen. Ssnen aydeneɣ. Qa ntmun din di lxedmet-nni, da gwa nɣennej marra, gwa ad narx wawya, gwa nessiɣ i wawya, gwa ad nfarɣ aman i wawya, nessirid wurawen-nneɣ, ra d neccin nṣeǧǧeḥ. U ijj n tmesrayt teǧǧa ɣasen nneɣnit, ad t-id-aniɣ. Waxxa di tnebḍa, nix di lmeḥkama, nix deg unebbaḍ, is ɣa nini neccin, acmi nessawar xinat, acmi tnayen n yiwdan tmenɣan, tasen-d ṣeǧḥen jar-asen. Am ssiwreɣ x ijj n umkan g Ayt Tuzin, qqan-as Afra. Afra, acmi nessawar x ufra, umi qqan Afra? Qa Afra qqan-t i ssilm. Ssilm qqan-as Afra s tmaziɣt. U mani ma nraḥ ntaf ijuraq qqaren-as Afra, din Afra Iqerɛiyen, din Afra n Ayt Tuzint, din Afra mani ma ntaf Afra, din imukan qqaren-asen Afra amezwaru, nhar iwedda. Afra di mi ḍarren alṭu, ja tiri din ijj n umɣar, iseǧǧeḥ iwdan g tmenɣan. Xmi d-ɣasen tnayen iwdan mmenɣen, ad ten-isserreḥ, mi ɣa serrḥen, min d-asen ɣa yini? Ad kkan ad bnan ijj ukakwar din, ijj ad bnan ijj n ukakwar s uẓru, tnayen aytsen, ixeṣṣ ad t-bnan tnayen aytsen. Wa ad as-yaɛqu car, ad as-d-issaɣ aẓru, wa ad ibenna. Din cmi ɣa bdan xedmen 2-nni n tsaɛatin, niɣ 3-nni n tsaɛatin, ag wawya ad bnan akakwar-nni. Din ṣafi urawen-nsen ssiriden. Ssiɣ-ay-d aẓru-yin, uc-ay-d win, awi-d car, awi-d car, fareɣ. Danitin, takan ag wawya, axmi ṣafi jwa din iǧǧib umenɣi. Ta, mi t-id-nniɣ, huwa annahu cmi ɣer tnayen n yiwdan xedmen ag wawya, itkewwen ṣṣulḥ-nni, ittsiriden wurawen, ṣafi wa yetɣimi bu umenɣi, wa yetɣimi bu yinat. Ta, zeg ijj n jjiht. Nhar-a, nenna, twiza i idewren nhar-a, tedwer s yisem n ljemɛiyat, tedwer s yisem n listirzaq, tedwer dayes ṭṭmeɛ, tedwer dayes ljacaɛ, dayes bezzaf n tmesrayin. Iden, wa teqqim ca tazdugi-nni, wa teqqim ca twiza-nni i ja yeǧǧan iḍennaṭ, wa yeqqim ca yinat-nni, tsemma, teqqim tedwer am axmi d ijj n lxedmet, d ijj n lwajib itegg-it bnadem, isɛedda-t, ṣafi. Nhar-a, as-d-nejmeɛ tinɛacin ifran, qa ɣas amaruk. As-d-nejmeɛ, qa din ljemɛiyat, ntwara iwdan-nsent ljemɛiyat-nni, wa xeddmen, wa yeddmen, tiɛicen, ma yestiɛicen, ijemmeɛ-d 10 melyun, issuqqa-d melyun, ta ntwara, tak tɣar di lmujtamaɛ-nneɣ, tenṭaca, lil'asaf, lil'asaf, s yisem n twiza, s yisem n, tsemma, n nnubul imaziɣen, s yisem tsemma n linsaniyat tufgna, qqan-ak, qa nɛawen ijjen, u maca nihni tɛawanen ajeǧǧif-nsen d amezwaru. Ana ḥaqiqa qa ɣun ijj n fran, qa itiɛic g Ifri, qa ixeṣṣ ad as-neg taddart, qa ixeṣṣ ad as-neg tin, ixeṣṣ ad as-neg tin. Jemɛen-d 10 n tudrin, ssakwaḍen-as i netta ad as-ggen ijj n tenwač, ḥma tafit ad as-izdeɣ. Da yeǧǧa manaya, wa yeqqim ca, amek ja yeǧǧa iḍennaṭ, wa teqqim ca tazdugi-nni, wa teqqim ca ṭṭiba-nni, wa teǧǧi ca, tsemma lmuɛawana-nni, mamek i nenna, ijjen cmi tbeddan as-ggen tameɣra, iteg tameɣra-nnes, tasen-d iwdan, kur ijjen min zi yettsaham, dini, di ssiniyet, sɛas-d tinɛacin, kurci iban, kurci yeḥseb, kurci yeɛdel, ura d ijjen wa ɣas ma yesɣa iceṭṭa ca ḥaǧa, ura d ijjen wa ɣas ma yezdeɣ iḍha, ad iḍha, ḥma tbad iḍha netta di lwajiha. Nhar-a, la, nhar-a, din aṭas n twizawin, din aṭas. Mani ma nraḥ ruxa ɣer ca uḍewwar, ad as-naf twiza, nhar-a, twiza ntaf-it, din twizawin n ṣḥab lxarij, din iwdan ticcen tinɛacin, qqan-ak neccin nukci-tent, wa ɣax bu rḥeqq ad tent-neḍfa, din iwdan aqa-ten takan tinɛacin, di tmzidawin, di ginat, di gwanuten, g ibriden, min dimma tafed dayes tukkaḍa, nhar tuksɛ tukkaḍa, d manaya i wa yeǧǧin ca d lemliḥ, d manaya i idewren nhar-a, tsemma d aɛeffan xmi ja yeǧǧan iḍennaṭ. Tidet a uma Ǧamal, yeɛni, min tennid, d manaya i yeǧǧan nhar-a. Yeɛni, tukaḍa, rexdeɛ, lmacakil, ḥetta, yeɛni, twiza nhar-a, tedwer tawd lmacakil, yeɛni, tawd imxumbar i ḥedd nneḍni. Tedwer iwdan cahen, wa yawi-yas twiza, yeɛni, temɛawana kis, matalan, mac nnic, yeɛni, iqqar-as, nec ḥdajeɣ taddart, tazdi tggasan wa twaha, yeɛni, wenni tawḍ-as-d rexbar bi annahu willa tinɛacin wenni imenɛet ktar, yeɛni, tasent muqiɛ, yeɛni, mxumbar, tuqiɛ tɛeddaj n l'usra, tɛeddaj n twiza-nni tɛeddaj. Walakin qbel la, qbel la tuɣa d awmaten, yeɛni, waxxa mmi-s n dca waha, niɣ mmi-s n teqbit waha, niɣ muhim, yeɛni, itɣima d umac, isḥissa zzayek, ur nec yessfaɣ jjiht-nnes, yeɛni, bzaf timesrayin i wa yeǧǧin ca, yeɛni, n iḍennaḍ wa ǧǧi bu nhar-a. Yeɛni, nhar-a twiza waxxa qa-t dinni, wa ǧǧi bu tenni nettat. Nhar-a yudef dayes rexdeɛ, yudef dayes, nnac wenni yudef kisen cciṭan, Allah yexzi. Yeɛni, manaya kisen yudfen, ijjen tɣara n tmenyat, ijjen tɣara n leḥwayeǧ-nni, yeɛni, naz ttqadan iwdan, ijjen bzaf timesrayin, s uyenni wa yetfekka ḥedd. Nhar-a deg ur wa nesḥissi ca s wayawya. Ij nhar tuɣa nesḥissa s wayawya ɣ aṭas n taḥneccat, nhar ikmer di tfuct, yeɛni, tmejjar, nhar ikmer tmejjar, u ḥetta tmeṭṭuqat cawma, yeɛni, amjar di Arnḍan, di tmeyra. Cekt, sra, ẓedfad, uxxam-nni d aḍḥac, taqeṣṣat, win bzaf timesrayin, yeɛni, di lweqt-nni nitni, ǧa tuɣa-tent reddent, ṣebḥent, u, yeɛni, ij n ḥact tameqqrant. Walakin nhar-a, maɛa l'asaf, yeɛni, waxxa teggen s wizzan, walakin twiza-nni tiɛenṭ. D manaya a uma Ǧamal, yeɛni, min ɣa tɛanid cek, yeɛni, i yinni n nhar-a, ma nnaṣiḥa i d asen ɣa tinid i yinni n nhar-a, yeɛni, issexdamen twiza di bzaf timesrayin, temɛawanen teggen twiza, walakin dayes rexdeɛ, dayes bzaf lmacakil. D manaya a uma Ǧamal, awar i cek a uma-inu. Ayyuz, d manaya-nni xseɣ ad iniɣ, tfehmed aya, lianna twiza ɛad teǧǧa, maca tedwer s ij n lmenḍur nneɣni, tedwer s ij n lxezrat nneɣni, niɣ tedwer s ismawen nneɣni. Waxxa d isem-nni-nnes n tmaziɣt i tmizar-nni wa teqqim ca. Tayekcit-nni i ja yeǧǧan di twiza-nni iḍennat wa teqqim ca, iḍennat ja teǧǧa twiza tayekcit, bnadem yarezzu ɣas tsemma itaca annahu itegg ij n lḥajet taṣebḥant, itegg ij n bnadem iḥdaj-it. Nhar-a d ur lla itegg ij n lḥajet bac ad zzays d-issidef. Itegg ij n lḥajet, waxxa nniɣ-as ya weddi, qa manaya itḍeyyaɛ-ak lweqt neɣ kda, wa izemmar ad t-iqneɛ lianna netta itwara dini, itwara ixef-nnes annahu ixeddem i ixef-nnes. Fhemt? Uqad manaya i d ax-yarẓin, nhar-a idwer, mamec tennid, awani kur rxedmet n twiza, tasen-d imenɣan, tasen-d yinat, mayemmi? Lianna urawen wa ṣfin ca, manaya wa yeǧǧi bu tsemma s ij n nniya taṣebḥant, zi départ tiri dini taḥraymt. Taḥraymt-nni nhar-a itegg-it ijjen ssa, ijj itegg-it taḥraymt ssa, ijjen ssa, ijjen ur-nnes iṣfa c mi ɣa isḥiss ag yina teggen taḥraymt, itnekkar-d, labudda ixeṣṣa ad ten-isbedd, labudda ixeṣṣa ad ten-ifḍeḥ, da nitni tuqiɛ, labudda nitni ixeṣṣa a xas arren, labudda da, ituqiɛ taqqaḍ-nneɣ ij n lḥajet wa teǧǧi bu tenni. Nenna, nhar-a, twiza i itirin, ḥuma tafad s twiza nican ijjen ixeṣṣ-as ca ḥaja, ij n lḥajet taṣebḥant. Maca wa teǧǧi bu teṣfa, wa dayes bu ṣṣfa, rebda tiri dayes tukkaḍa, rebda tiri dayes. Twiza i ja yeǧǧan iḍennat, rebda ja teǧǧa s rxedmet. Mamec nenna aɣlabiya ja teǧǧa s rxedmet. Aɣlabiya tqeddamen dayes musaɛada, s ɣa nini neccin tsemma ayawez, ticcen dayes ayawez meɛnawi. Nhar-a idwer marra kemma igga ca uyawez itiri maddi. Nec wa zemmaɣ bu ad asex akik xedmex. Maca zemmaɣ ad ak-wcex. Zemmaɣ ad ak-wcex. Nec bac ad asex akik xedmex nnhar, akik arrex asqif, mamec tennid, di nnhar, nec ad ak-wcex 500 derhem. Maca 500 derhem ma wa das-ticcen ca i netta, ticcen-t i yijjen itadef jar-asen d lmusterziq. Ikkes-id ssa, ikkes-id ssa, ikkes-id ssa, ɣer umeggaru ittṣebbaḥ-d netta, issufeɣ ij n lmebleɣ i ixef-nnes. U manaya nenna nhar-a iǧǧa di tmezidawin, nhar-a iwdan jjin iɛecma, udfen di tmezidawin, teggen listirzaq s yisem n ddin, aqa nejmeɛ ifran, aqa nejmeɛ i tmezida, aqa kda, u neẓra mani yewweḍ manaya, iwdan tekksen-d ddheb i temɣarin zeg ifassen, iqqar-as qa ḥaram xakent, awi-tent-id ddheb-nni, nec a zzays bniɣ tamezida, netta wa ibenni bu tmezida, ijj iqqar-ak awd a nejmeɛ iwdan aqa-ten di Filisṭin, aqa-ten jjuɛ, ijj iqqar-ak a nejmeɛ aytmatneɣ x uḍewwar ifrani, ijj iqqar-ak qa aytmatneɣ tekkes-asen tesmeḍ, a sen-nawi lmusaɛadat, iṭaḥ issaɣ xemsa malṭat n yinat, lmuhim, rebda itẓewwar, lebwan itẓewwar, ijjen ikkes-id sih, ijj ikkes-id sih, ijj ikkes-id sih, idwer manaya aqa-t dayes aɣlabiya, dayes tukkaḍa, dayes lxidaɛ, dayes taḥraymt, wa yeqqim ca ṣṣfa-nni i ja yeǧǧan di twiza, i ja yeǧǧan ɣer Imaziɣen amezwaru. Tidet a uma Ǧamal, yeɛni nhar-a twiza arin teɛra ḥar iwdan carhen-t, mayemmi tt-carhen, yeɛni, qqaɣ-ac qa nec teggeɣ twiza ad ɛawnex bnadem, walakin sqadiɣ ifran, wa tiweḍ ca ɣer fran, tɛawanex ag fran, wa tɛiwin ca ɣer fran, walakin, yeɛni, min iggin manaya, yeɛni, teṣfiya n nniya wa teǧǧi ca, neccin wa neṣfi bu nniyet-nneɣ, amezwaru ula bnadem isḥiss s wenneɣni tidet, yeɛni, wa teǧǧi bu itegg-it qibar i ḥedd nneɣni bac as-inin qa itɛawan fran, niɣ Allah iɛemmer-as lɛaqa fran, igga-t-in, igga-t-in, yeɛni, bnadem lḥajet-nni wa s-izemmar ca, iqqar-as, yeɛni, ini-yi-t-id waha, ini-yi-t-id ɣa ak-d-asex di min dimma, sawa s uzir, s ǧǧiret, ac ɛawnex, ac ggeɣ, yeɛni, ayy ḥaja, a tigg, mayemmi ittḥissa zzays raman, u ittḥissa zzays d uma-s n tidet. Yeɛni, nhar-a a uma Ǧamal netqarab-d ɣer uneggaru, ḥuma wa teqniḍen ca ay aytmatneɣ i kineɣ isḥessen danita di lmawqiɛ n Gznay Media. Min xseɣ a iniɣ a uma Ǧamal, yeɛni, nhar-a bac wa itewqiɛ ca manaya, min ixeṣṣa a negg, ma ixeṣṣa, yeɛni, a namen deg ixef-nneɣ, wac ixeṣṣa a namen di ḥedd nneɣni, wac, yeɛni, bnadem itamen deg ijjen, matalan, mamec tennid cek, yeɛni, itiri d arris, yeɛni, d amɣar n tmesmunt-nni, niɣ d amɣar n twiza-nni, ḥuma ad issiweḍ ijjen tebrat, walakin wenni iteffeɣ-d wa teǧǧi bu d wenni netta, yeɛni, iteffeɣ abrid, iteffeɣ d axewwan, iteffeɣ amyi, yeɛni, min as-nɣa ad nini cek a uma Ǧamal, yeɛni, awar aneggaru n uma Ǧamal i aytma d suytma i isḥessan di lmawqiɛ n Gznay Media. Mamec ssneɣ, yeɛni, nessawar aṭas, zeg uzyen n ssaɛa tawent, bnadem itaḥer, yeɛni bilxuṣuṣ qa-neɣ di lweqt-a uma ǧaman, yeɛni ntxes wa ntṣenniḍ ca aṭṭas, ḥetta d aṣenneḍ, yeɛni idwer-aneɣ, yesteqniḍ-aneɣ. Manaya uma ǧaman, yeɛni nextem, yeɛni bezzaf min ɣa nini tiwiza, nessitim ɣa ak-d-nedwer di lexras nneɣni ma illa. Awal aneggaru uma ǧamal i cek, d nnaṣiḥa ɣa d-kecd x twiza-ya, d mac la teǧǧa twiza, u d nnacaṭ ija dayes, lḥalawiyat ija dayes, uma ǧamal tqarreb-aneɣ ktar. Wa d tidet, mamec tennid, nhar-a kulci idwer yaɛẓeg, kulci idwer dayes inna, mamec d as-qqaren amenni. I tennaḍt, nenna ja teǧǧa twiza, ja teǧǧa tiri s ij n wur, s ij n rreɣba, s ij n taycit tuzdig. Nhar-a wa yeqqim ca manay-nni. Cmi nessawar x twiza, nessawar x ij n ḥajet, ij n tamunt, ad t-neg bac ad zayes naweḍ ɣer ij n tmesragt, ad zayes nḥeqqeq ij n tmesragt, sawa i lmujtamaɛ, niɣ i yij n lferd waha. Maca, mara, mamec da teǧǧa iḍennaṭ wa teqqim ca. Xmi ɣa nessiwer, matalan, nessiwer x nniḍal. Nessiwer x nniḍal, teffɣen-d iwdan, qqaren-as lmunaḍil, iteffeɣ-d ɣer wazzay, isɣuyyu x ij n tmesragt wa d as-teɛjib. Ij n tmesragt tḍar cceɛb. Tḍar cceɛb am ikmer. Teffɣen-d ij n lɛadad n yugdan, yinni ṭewwɛen ixef-nsen. Wa d-iffiɣ bu bac xas itxarṣ. Wa d-iffiɣ bu bac tsemma ad tizzenz lqaḍiya-nni ɣer umeggaru. Wa d-iffiɣ bu, iffeɣ-d di twiza. Nniḍal s ixef-nnes d twiza. Iffeɣ-d, itegg ij ubeddi, isenka, niɣ iqqa qa manaya wa yeǧǧi bu dwa, niɣ qa manaya wa dax-itessufuɣ ca, niɣ qa manaya. Danitin ja teǧǧa d twiza. Walakin nhar-a mamec nenna, waxxa d manaya idwer dayes, iwdan znuzan partidat, iwdan, mani ma teǧǧa ca n twiza, ca n tazdugin n twiza, illa wa ssidfen dayes s rexdeɛ, ssidfen dayes, mamec zayes ɣa ssufɣen ixef-nsen. Nenna bac ad negru i ca n yijjen, d la mliḥ. D la mliḥ bac ad negru i ca n yijjen, ad t-nɛawen, ad s-nessiɣfus. Maca bac ad negru neccin ɣer umeggaru, ad d-yas ijjen, ad as-yawi 70 di 100, ad as-yawc 30 di 100, ta d ij n tmesragt taɛeffant. Aqa mi x-nessawar. Tennid min teɛnan iɛeẓẓumen n manaya, min teɛnan tsarutin n manaya, mamec ɣa negg tsemma ad nesbedd manaya aqa-t, kulci ɣas lḥulul-nnes. Kulci ɣas lḥulul. Mara din ca n twiza, din ca n yijjen twara-t meḍrur, mayemmi wa t-ntiweḍ neccin? Mayemmi wa t-tiwḍex nec, ad aḥeq ɣas aḥeq bnadem-a ad as-wcex. Lineftaṛiḍ annahu tiri wenni yewwej, niɣ tiri min das ɣa wcex nec yudrus x min ɣa ikellfen abrid jar-ay d akides, din ij n bnadem iṭewweɛ bac ad igru. Ijjen iṭewweɛ bac ad as-igru i yij n bnadem ɣas amehruk, xs ad ig lɛamaliya, niɣ xs ad as-bnan taddart, niɣ min mma. Mayemmi wenni igarrun amenni, wa d as-neqqa ad iweḍḍeḥ timesrayin marra, ad issas marra ḍuru i d-itadfen ad t-id-isrusa, ḍuru i yessufuɣ ad t-id-isrusa. Nec tixfi-inu ggiɣ lmubadarat i iwdan, maca ixeṣṣa ḍuru i ɣa yadfen ad ẓan iwdan marra. Wa ǧi bu txecciɛex zay zi bnadem-nni i d-iwcin 10 ḍuru, ḥma tafit ad as-ggex lichar, niɣ as-ggex asussen. Lla, teggex amenni ḥma tafit nec tiwcca ad ffɣex zi tewwart. Netta iwca 10 ḍuru, niɣ 500, niɣ 50 derhem, ad t-itwara dini. Wenni iwcin ca, wenni wa din itwirin ixef-nnes, ixeṣṣ ad issiwer ad yini mayemmi qa nec wciɣ qedda wa din teǧǧi. Ḥuma tafit ad t-id-nejbed mani teǧǧa. Fehmet? Aqa mamec itiri yinat, waxxa d wenni umi traḥ manay-nni, wenni umi yarwen, ixeṣṣ ad issen min d-itadfen, ad issen min di, kulci ad itiri iḍha. Ta, mara nessawar x twiza n tenɛacin. Mara nessawar x twiza nneɣni t-iǧǧan nhar-a mamec nenna, twiza n rxedmet niɣ twiza, qa ta ɛrayen wa teqqim ca, lianna nhar-a sayṭarat lmaddiyat, nhar-a wa yeqqim bu bnadem, iǧǧa bnadem wa yeqqim bu ixeddem, wa yeqqim bu ixeddem g ucari, iǧǧa bnadem ɣas rxedmet-nnes, iǧǧa bnadem, s uyenni, nhar-a, wenni itɛawan ca ḥedd, itɛawan-it s tenɛacin, u d la mliḥ, twiza n tenɛacin, maca ixeṣṣa ad as-yiri lwuḍuḥ, ad as-tiri ccafafiya, ad as-tiri tazdugi, ad zayes ibeɛɛed rexdeɛ, u iwdan-nni i ntwara d iɛeffanen i d-yeǧǧa tsemma, qqimen faq ccɣer aɛezzul ma yesxeṣṣa azqen, ixeṣṣa xas nbelleɛ tiwwura xinni, ixeṣṣa ad ten-nesbedd, wa ten-ntejji ca, ad tsemma ad ssaẓqen di tmesrayin, nix as-nini neccin di ɛerziyat n midden, ad ssaẓqen di, tsemma di min iteqqsen i iwdan. D manaya i ɣa ad iniɣ, tqadiɣ-am učma Ḥanan, tqadiɣ-as i kanal nix i tarya n Gzennaya Média, d marra imeḍfan-nnes, d tawmat iǧǧan di ṭṭaqem ttiqni, u zzaysen tawmat mamec tennid, Najim Ssbeɛ. Tqadaɣ-awem marra, aqa-yi da, mermi ma teḥtajem-ayi aqa-yi akidwem, mermi dimma, u nessitim a tiri awar-nnex iwweḍ, nessitim a tiri min neqqa fehmen-t iwdan, u nessitim a tiri wa neggi bu ca, wa ɣarnex bu ca n lɣalaṭ, nessɛda-t i iwdan, ssa x tarya-ya umi qqaren Gzennaya Média. Tanemmirt, tqadaɣ-awem. A tawmat Jamal, yeɛni ijjen rhad akidec, ijjen useddi ṣṣaraḥa, ijjen umerqi akidec iṣbeḥ aṭas u aṭas, iɛawen-aneɣ aṭas, yeɛni bezzaf ɣa twiza min ǧa tuɣa nessen, yeɛni ssifed-aneɣ-d bezzaf d iwaren ǧa tuɣa wa ten-nessin ca, mayemmi ṭaḥen, d umi ten-ssexdamen, yeɛni kulci itaf ɣa twiza, qaɛ min yufen di twiza, yeɛni tesqarbeḍ-aneɣ-d ɣas aṭas. U ṣṣaraḥa wa zzayk nesxi ca, walakin rweqt tazzer, necc ntazzer akides. Ar ijj n twarat nneɣni mara ixs Ṛebbi, u ca nemserqa tawmat Jamal, tqadac di twarat nneɣni x uɣimi kineɣ teggid nhar-a, u ssitimeɣ ɣac marra min iṣebḥen, u ssitimeɣ marra min iṣebḥen i tmesḥsatin, timesḥsatin n Gzennaya Média, mani ma ǧǧan, da di xritmat wara barra tmurt, qqaɣ-as ayyuz i kenniw, u tqadi kenniw x uḍfar i kineɣ teggem. Wenni ixsen a kineɣ itwaṣel, rraqem n WhatsApp qa itiri di ccaca, yeɛni wenni ixsen ad issekcem audio, wenni ixsen ad iqtareḥ ca n lmuḍuɛ, niɣ ca n lbernamaj, niɣ tawat taẓem, Ḥanan Gzennaya, rebda aqa-t akidwem, u ma ssiɣem ad tfus, netta tessaɣ-awen tfus, tqada kenniw, ntemsafaḍ ar ijj n twarat nneɣni mara ixs Ṛebbi, u mamec tqadiɣ ij uqadi d ameqqran, d ameqqran s waṭas i tawmat Najim Ssbeɛ i yessuggan lmuqiɛ n Gzennaya Média, ayyuz i kenniw, tqadi kenniw, ntemsafaḍ.